Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр оҕуруот аһын, сибэкки, талах мастар онтон да атын үүнээйилэр рассадаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр, атыылыыр дьаарбаҥка буолан ааста. Дьаарбаҥканы Алаас хотуна дьахталлар түмсүүтэ уонна юнацкая станция тэрийэн ыыттылар. Сиһилии Ольга Шепелева матырыйаалыттан билсин. Дьаарбаҥкаҕа саамай актыыбынай кыттыылаах Суотту нэһилиэгин хаһаайыстыбалара буоллулар. Олортон биирдэстэрэ профессиональнай техникум коллектива устудьуоннара сааһы быһа көрөн-харайан үүннэрбит рассадаларын дьон хамаҕатык атыласта. Үүннэрбиппит элбэх. Хас 5 тыһыынчаттан эн тахха буолуо рассадабыт. Дьон тугу үксэ оҕурсу ыыталлар уонна помидор, помидор ылаллар, перец ылаллар. Сибэккигэ буллаҕына араас сибэккилэр аҕалбыппыт. Петуния, астра, портулак эҥин диэбит. Сыанабыт 25-тэ. Киһи хараҕа халтарыйар күн талбыт сибэккилэрэ оҕурсу, помидор, дьиэ таһын киэргэтэр от-мас, тупсаран тутуу сылыгар сөп түбэһиннэрэн, мантан сайын хас биирдии дьиэ таһын төһөлөөх симиирэ буолуой? Биэрэ сыллыбыт, өссө да алаһдьабытыттан оҕурсулар, икки араас уонна булаанай сибэккилэри ылаһдьабыт. Дьаарбаҥкаҕа уһуктуу айар куттаах дьахталлар түмсүүлэрин чилиэннэрэ сибэкки туһунан хоһооннору ааҕан, сибэккинэн симэммит кэрэчээн кыргыттар авангарднай муодаларынан дьаарбаҥканы өссө киэргэттилэр, ураты кэрэ тыыны киллэрдилэр. Бэйэбит анал бириистэр олохтообуппут, ол курдук саамай элбэх сибэкки арассаадатын атыылаабыт, оҕуруот аһын эмиэ арассаадатын атыылаабыт. Ону таһынан быйыл саамай саҥа көрүҥүнэн киирбит элбэх талах мастары атыылаабыт диэн номинация киллэрдибит. Бу курдук Мүрү нэһилиэгин уонна чугастааҕы нэһилиэктэр кыттыылаах олус сэргэх дьаарбаҥкаҕа кыттыбыттар атыылаһааччылар да, атыылааччылар да илии тутуурдаах, өттүк харалаах тарҕастылар. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.